Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz, soñki aktual meselelerni laf etmege ve muzakere etmege planlaştırdıq. Amma daima biz haberlerimizni farqlı, yayınlarımıznı farqlı haberlernen başlaymız ve ekseriyetnen olarnıñ çoqusı Cenk devam etkeni içün pek böyle müsbet degil ve faqat bugün böyle bir güzel habernen yayınnı başlamağa isteyim, çünki siyasiy mabüsimiz Refat Alimov sekiz yıldan soñra niayet rus apishanelerinden çıqtı. Amma bunı da ne qadar güzel haber dep Böyle taqdim etmege ne qadar doğru onı da bilemedim, çünki qanunsızca tutulğan, iç bir suçu, iç bir qabaatı olmağan bir Qırım tatarını rus işğalci quvetçileri sekiz yılğa apishanege qapattılar. Ve tabiy ki, bugün biz apishaneden çıqmasına quvanamız, amma Tüşmese edi, sekiz yıl apishanede keçirmese edi, elbette ki, daa yahşı olur edi, daa mutlu olur edik, daa quvançlı olur edik, aynen diger bir çoq yüzden ziyade siyasiy mabuslerimizniñ olğanı kibi. Amma bugünki şaraitler öyle ki, bugünki vaziyet öyle ki, Qırım işğal altında ve rus işğalcileri bizim vatandaşlarımızğa binaen repressiv faaliyetlerini, basqı faaliyetlerini ve bu siyasetni yapmağa devam eteler, ve qırımtatarlarnı apishanelerge taşlamağa devam eteler ve artıq 2020, 2014 senesinden bu künge qadar tutulğan vatandaşlarımıznıñ bazıları apishaneden çıqmağa bile başladılar. İşte Refat Alimov bugün niayet apishaneden çıqtı ve onı vatandaşları işğal etilgen Qırımda böyle tantanalı bir şekilde yaqınları, aqrabaları, elbette ki, qarşıladılar ve bu aqta tafsilâtlıca bizim Zaman informatsion programmalarımızda muarrirlerimiz ve jurnalistlerimiz sizlerge aytacaq, añlatacaq. Em Refat Alimovnıñ özüni köre bileceksiñiz, bergen intervyüsını, em de advokatlarnıñ ve yaqın aqrabalarınıñ yapqan açıqlamalarını diñlemege imkânıñız olacaq. O sebepten böyle bir quvançlı haber malüm olğanı üzre, sayğılı arqadaşlarım, Demek, Refat Alimov sekiz yıl apishanede bulundı ve rus işğalci quvetçileri onı sözde Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlap, terrorizmde qabaatlap, apishanege taşladılar. Onen beraberlikte tutulğan daa Vadim Siruk, Muslim Aliyev, Enver Bekirov, Arsen Ceparov ve Emir-Üsein Kuku apishanede bulunmağa da devam eteler. Aynen olarğa da rus işğalcileri, yani bu bir dava, çerçivesinde böyle uzun müddetli ükümler çıqarğan edi. O sebepten ümüt etemiz ki, bu ükümler toldurılmazdan evel bizim siyasiy mabuslerimiz işğalden qurtarılır ve azat etilir, çünki bu yöñelişte Ukraina Silâlı Quvetleri de faaliyetler yapa, bilesiñiz, bu künleri. Ve bu afta Qırım içün böyle bir ateşli bir afta oldı, çünki farqlı Qırımnıñ rus işğalcileriniñ arbiy noqtalarına, demek, Ukraina Silâlı Quvetleri böyle bir basqılar ve saldırılar, ücümler kerçekleştirdi. Ve biz bu aqta sizlerge haberler bergen edik. Aynı zamanda bu afta Qara deñiz telükesizlik konferentsiyası ötkerildi Bulğaristannıñ paytahtı Sofiya şeerinde Qırım platforması çerçivesinde. İşbu ve bir çoq diger haberlerni biz yayınımızğa qoşulğan musafirimiz, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Yevropeyska solidarnost firqasınıñ millet vekili Ahtem ağa Çiygoznen laf etecekmiz. Bizler canlı bağda. Ahtem ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Meraba. Sağ oluñız, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Güzel bir habernen başladım yayınnı, bu siyasiy mabüsimiz Refat Alimovnıñ apishaneden çıqqanına dair. İşte, siz de bir vaqıtları siyasiy mabüsimiz ediñiz. Apishanede bulunuv müddetleri ne olğanını, nasıl şartlar olğanını ve ilâhre siz Çoq yahşı bilesiñiz, rus apishanelerini ve ilâhre. Ve bugün de bugün apishanelerde bulunmağa devam eten daa bir çoq bizim siyasiy mabuslerimiz bar. Asıl da siziñ fikriñizce bu kibi haberlerge quvanmaq kerekmi ya da bu asıl da demek qurban ketken bir vatandaşımız sekiz yıl ayatını coydı ve şimdi çıqtı? Gülsum, biz epimiz, mındakiler de, Qırımdaki yaşağan milletimiz de, epimiz alâdan siyasiy taraftan türmedemiz. Ebet, er kim, er kes kim otura bu lagerlerde ya hapishanelerde, Anda oturğanda düşünesiñ, çıqsañ da bala-çağañ. arasında olsañ, ondan yahşısı yoq dep. Amma çıqqan soñ bizim balalarımız daa bir türmeye tüşeler ve Rusiyanıñ bu ayvanları oları bir raatlıq vermeycek, raat yaşamağa vermeycek. Amma böyle türmeden soñ yaşağanda insanlarnıñ arasında isteysiñ böyle bol yaşamağa da, raat yaşamağa. Onıñ içün türmede sen de anı özüñ tutasıñ, diqqat etesiñ er şeyge, böyle bir qorçalamağa özüñ yollarıñ qıdırasıñ. Amma çıqqan soñ sen böyle bir tüşesiñ azatlıqqa, azatlıq deyler da, svoboda. E, azatlıq, serbestlik. Bu serbestlik, biz bir kimse, bir denemiz serbest degilmiz. Azatlıqqa çıqqanıñ soñ sen tikaran isteseñ, istemeseñ etrafıñ sağa bollıq bere, olar diqqat ete. Onıñ içün men söyleyim, bütün millet Qırımda yaşağan türmede, balaban türmede, a bizler mında ayaq tibimize özü toprağımıznı duymayıq. Onıñ içün böyle bir aldamız. Serbest, azatlıq yaşasaq da, böyle bir horluq çekemiz. Ebet. Vetansız, milletsiz. Amma quvanma, ya er kes o, o allardan qutulıp, iç olmadı, iç olmağanda vet, Vetanını, qorantañıñ arasında olmasına, anda oturğanında çoq isteysiñ. Onıñ içün quvanacañ ebet, amma quvanmaq, quvanmağa yer de yoq da, doğrusını aytqanda. İşte. Nadzor olacaq. Onı er zaman diqqat etip yürecekler onıñ etrafında. Ona da mıtlaqa diqqat etmege kerek özüne. Yanı da devam etmege kerek. Özüni qorçalamaq içün yollar tapmağa kerek. İstese Qırımdan çıqmağa çıqmacaq. Demek, bu türmen çoq usulları devam, devamlı, daa devam etecek. E, böyle bir ne yazıq ki problem bar, yani kendi FSB çıqarğan insanlarnı taqip etmege devam ete ve bunı sanki dersin azatlıq böyle şeklinde kösterip, amma taqipler zaten bütün halqnıñ tarafından devam ettirile. Ya mına şunı soracağım, Ahtem ağa, men bilem ki, misal olaraq, siyasiy mabüslerimizniñ azat etilmesi meselesinde büyük bir rolni ve çabalarnı Türkiye Cumhuriyeti köstere ve men bilem ki, siziñ de ötkergeniñiz ve bir çoq laf etkeniñiz toplaşuvlarda ve körüşken insanlarnen, olsun, misal olaraq, Numan Kurtuluş ve bir çoq digerleri ve Ombudsmeni, misal olaraq, Türkiyeniñ insan aqları boyunca ombudsmeni, yani siz olarnen körüşüvler ötkeresiñiz ve ötkermege de devam eteceksiñiz, añlağanıma köre, ve bir çoq çoq şu bu körüşüvlerde siyasiy mabüsler meselesi köterile, çünki bazılarında men de bulundım, eşittim siziñ bu meseleni daima kötergeniñizni. Amma, diger taraftan, sanki dersiñ Rusiye mahsus qırımtatarlarnı yibermege istemey, Türkiye istese bile ve böyle talapta bulunsa bile. Siziñ fikriñizce, ne içün ve bu asılında meseleniñ bir perspektivası, bir kelecegi barmı? İşlerimizni devam etecemiz, perspektivanı düşünmeyik, boynumıznıñ borcunı yapamız. Ve bugün Avropa institutları bu, bu taraftan bir şey yapmaylar. Onıñ içün bir yolumız bar, bu Türkiyeniñ arqasınen bu meseleni köterip ve iç olmağanda momentini qıdırıp, bu iç bu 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 meseleni quru kötermek degil de, bir yolları qıdırmağa. İlle de bir, men bellesem, bir moment çıqar, belki bir qaç tanemizin, bizim semetdeşlerimizin çıqara bilermiz. Amma bu, bu bir oyun kibi da, bir denesini çıqarasıñ. Yıllarnen çekişip, yolları qıdırıp, o yıllarçe yüzlernen yañı hapishaneye taşlaylar. Onı yolu bir. Mına sen quvanmaq kerek, kerekmi deysiñ, men eki künden berli, mına dünden berli quvanğanım, işte bu Canköyde bizim raketalarımız varıp bu işğalcilerniñ yahşı etip şamarlağanına. Ne içün quvanam? Raatlıq, raatlıqları yana da raatlıq qaytmasın olarğa dep. Bir on kün yoq edi böyle bir areketlerimiz, mına şun yana oldı, yana bugün de söyledim, dedim, daima böyle şamarlar varıp urulsa, işğalcilerniñ andan boşatması teznen olur. Amma Amma hapishanelerin meseleleri, Gülsum, men yalan aytıp aytmağa alışmadım, qolay degil. Onıñ içün mına bugün Refat çıqtı, daa bir bıltır daa bir erifimiz çıqqan edi. Sağ-selâmet çıqsınlar da. Ve işğalcilerden qutulmanca olar işte sekiz sene, on sene, ne qadar bu cenk sürse, o qadar biz birer-birer bekleycemiz çıqqanlarını. Başqa yolu şunıñ körünmey. Men, sen de bar ediñ, Ankarada söylegen edim. Er devletler birinci yerde demokratik devletleri dep söyleyler, amma demokratik devletin eñ esas meselesi o insanların, milletlerin aq-uquqları. İşte terazeye qoyalar, bir taraftan demokratik deyler, ekinci taraftan barışlıq qoyalar ve añlamaysıñ ve nervalanasıñ. Eger de bir milliard, bir bu barışmanıñ milliard fiyatın toqtatsalar, toqtatsa bir de bir devletin dese yoq biz bu alış-verişni yapmacamız, a bu işni imzalamacamız, bizim bir qaç tane insanlarımızın Alo? Bağımız bozuldı. E, bar, şimdi eşitem, Ahtem ağa. Aha. A, eger de bir de bu özüni demokratik devlet dep sayğan bu barışı imzalamasa da, söylese, men anda bir qaç insanı yiber da, soñ imzalarıq kontraktları dese, teznen imzalacaq, yiberecek Putin. Ne içün degende, şimdi paradan o çoq, oña para şimdi eñ müim. Tabi. Bu cenkte. Amma yazıq ki, ne içündir da, e, o episi, er ke, episi devletniñ, men söyleyim, em musulman devletleriniñ birinciden kökslerine urıp da, bizim musulman qardaşlarımız dep da, soñ varıp bile tura bizim milletimizni yoq etmeye tırış, musulman milletini yoq etmeye tırışqan bu Rossiyanen varıp milliard-milliard añlaşmalar imzalaylar ve alış-veriş verişi devam eteler. E, bu ne yazıq ki, böyle bir problem mevcut. O sebepten biz, mına, aqlıñızdamı, Qırım işğal etilgeni vaqıt, bu 2022 senesine qadar epimiz ve atta bu stratejide bile belirlengen edi ve atta Qırım platformasınıñ birinci sammiti ötkerilgende, aqlıñızdamı, mında bir deklaratsiya qabul etilgen edi ve o deklaratsiyağa köre Qırım sadece diplomatik yollarnen işğalden qurtarılacağı açıqlamalar yapıla edi. Er kes ya sağ. sanktsiyalarğa, işte sanktsiyalar neticesinde Rusiye dağılacaq ve Qırım işte işğalden qurtarılacaq degen böyle bir fikirge inana ediler. Amma sanki dersin bugün artıq körüne ki, Ahtem ağa, bu o qadar ola bilecek bir şey degil. Yani ebet, diplomasi çoq müim, sanktsiyalar çoq müim, amma Qırım nasıl işğal etildi operatsiyanen, e, arbiy operatsiyanen, aynen o şekilde de artıq qurtarılması kerek dep körüne, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ yapqan ücümlerine baqacaq olsaq. Siz bunen alâqalı ne tüşünesiñiz ve ne içün biz o qadar yıllardan berli sadece diplomatik yollarnı köz ögünde bulundıra edik? Bizde bir laf bar, Özü kötüñe qazıq kirmeyince, biriniñ alını añlamasıñ dep. Diplomat, Ağır biraz laf oldı. Olsun da. Naz var, öyle söyleyim men. Sen menim tabiatımı bilesiñ de. Bilem. İşte, diplomatiya kerek, kerek quru bu bizim dostlarnıñ arasında sögüp degil de, böyle bir diplomatik yolnen kerek silâhları almağa ve bu silâhlarnen bu duşmannı yeñmeye, öldürmeye, yeñmeye. İşte o yoluna diplomatiya kerek. Amma qaçan söylerdiler Qırımnıñ diplomatik yolunen meselesi çezilecek, bu bir utopiya edi. O aslı bir şaşılacaq şey. A soñ işte bu qaçan quru bizim cenk degil bu 22-de başlanğan. Bütün dünya belli oldı, Amerika da şaştı qaldı ve endi öz alını da düşüne, Avropa da öz alını düşüne, bu Rossiya quvetleşse ne olacaq, Gitler o bir oyuncaq kibi olıp çıqacaq dep. İşte, onıñ içün olar nasıl söyleyler, bu qazığın yaqın olğanını duyaylar. İşte, inşalla, tartışmalar aramızda olsa da, işte bu tartışmalarnıñ neticesi bizge kerek kerek derece olsun deseñ, diplomatiya kerek. Olarnı söggeniñden fayda yoq. Olarğa can ağırtuvıñı körsetkeniñden fayda yoq. İşte, diplomatiya öyledir. Amma bazı yerlerde bazı şeylerni sert aytmağa kerek dep tüşünem. Misal olaraq, bir çoqularımız bazı şey, insannı biraz özüne ketirmek içün sert aytmaq kerek. Gülsüm, o jurnalistler ayta bilir, siyasetçiler ayta bilir. Amma imzanıñ imzaları, bu añlaşmaları qurğan insanlarğa emotsiya kelişmey. Sen qaçan añlaşmanı yapasıñ, sen bir-birge oturasıñ. Mına sen, men şunı söyledim, hazıqıñ, işitsinler, bilsinler. Amma men söylegende er kes içün söyleyim. Amma qaçan añlaşmaları qurasıñ, sen bir-birge oturasıñ. Ya sen onı bugün sökseñ de, yarın onnen oturıp da bu añlaşmanı qurğanda ne, ne söyleyceñ? Ya onıñ endi fikri deñişe bilerdi. Onıñ içün bu devlette siyasetçiler bar, çinovnikler bar, prezident bar, diplomatlar bar. Er kesniñ özü vazifesi bar. Siyasetçiler özü vazifesini jurnalistlernen yapsın, a diplomatlar özü vazifeni. Soñ çalışmalarımız yahşı olur. Amma birdan söyleyim, biz olardan muhtacımız, olar bizden degil. Sovet ükümeti 50 sene ne yaptılar, yapmadılar, dağıttılar. Amma kim eñ çoq horlandı? Bizler horlandıq, bu sovet ükümetiniñ içinde yaşağan soylar. İşte, bu alğa tüşmektir. Ne içün degende, horluq bizge tüşe yanı da. A olar yaşar, olarnıñ işleri daa çoq kiter, olar daa yañı şeyler, yañı tehnologiyalar becerir. Diplomatiyanıñ a onda bazardan alıp da diplomat yapma insan, o o diplomatiya yolu degil. Men bilesiz neni meraq etem, Ahtem ağa, mına siz devlet sisteminde bulunğan bir insan olaraq, ne içün bizde, mine, Ukraina devletinde birisinden. Boşatmaq isteseler, onı elçi olaraq bir ülkege, bir devletke, bir memleketke yollaylar. Em, bilmeyim, misal olaraq, Reznikov dediler, korruptsiya yapı, onı elçi olaraq yollaycaqmız. Soñra Danilovnı yoq, biz qaldırayıq dediler, Danilovnı elçi olaraq yolladılar başqa ülkege. Bilmeyim, bir şey olsa, elçi, amma elçi Bu devletniñ temsilcisi, e, bu yüksek seviyeli bir diplomat, bilgili bir, men Danilovnıñ ve Reznikovnıñ böyle bilgisiz olğanını aytmayım, amma er bir, yani mertebeniñ, er bir vazifeniñ özüne köre, demek, bilgileri olmalı, tasili olmarılı ve ilâhre. Amma bizde böyle elçi olaraq sanki dersiñ ssılkağa yollay kibi körüne. Ne içün böyle? Ya da belki men yañlışam? Yoq, yañlışmaysıñ. Bu, çevre, çevreñde olğan insanları, eger sen, nas predannıy deyler, Sadıq. Sadıq, birinci yerine sadıq qoysañ da alsañ, soñ böyle alğa tüşesiñ. Soñ sen olarnıñ hapishanede, mahkemede taşlatmaysıñ, neçün degende, seni adamıñ dep sayılır. Öylemi? Ve quvalap da quvalamaysıñ. Onıñ içün ne başlaysıñ? İşte, yanıñda tutmaysıñ, Millet, halq endi onı körmege közü yoq da, sen onı ssılka kibi yollaysıñ anda, anda daa beter seni avtoritetiñ tüşürecek, daa beter yapacaq. A o diplomatiya degen eñ, bugün eñ müim bu partnörlarnıñ arasında yolları, yöneşleri sen daa beter aşağı tüşüreceñ. Ve o taraftan Aytayım da, bazarlardan insanlar toplap alsañ, ya etrafıñ toldursañ, soñ böyle alıña tüşesiñ. Sen de bazarkom olıp qalasıñ. Mında, bilesiz, men şunı soraycaq edim, belki de siziñ bunen alâqalı fikirleriñiz bar. Mına, qırımtatarlar Ukrainanıñ qolunda böyle bir nasıl desem, küçlü bir silâh ola bile aslında. Çünki biz em Ukraina vatandaşları olaraq, aynı zamanda bir türk milletimiz, e, ve aynı zamanda musulman milletimiz. Ve, misal olaraq, qırımtatarlar bu diplomatik seviyede özüni kösterse ve Ukraina devleti buna imkân berse edi, belki de biz daa çoq türk memleketleri veya musulman memleketleri ile Ukrainanıñ ilişkilerini pekitleştire biler edik. Yani bu mesele etrafında siziñ fikirleriñiz neden ibaret? Bu bizim aramızdamı kadrolar yetişmey, misal olaraq, böyle Emine Ceparnıñ seviyesinde olğan diplomatlarımıznıñ daa fazla olması içün, ya da Ukraina devleti tarafındanmı bir şübeler mevcut? Siziñ fikriñizce ne içün bu diplomatik seviyede ne vaqıt biz musulman, türk bir halq olaraq bu türkiy memleketlernen, musulman memleketlernen işbirlik yapa bilecegimiz vaqıt, İşte, bizim imkânlarımız sıñırlı qala. Elbet, siz barsıñız, anda bazı kişiler bar ve ilâhre, amma bu miqdar çoq degil ve, yani az, az olğanından da pek semereli olmay bile. Bütün komponentleri sen ayttıñ. Er, er, er komponentniñ yeri bar. Em kadrlar, em istemegenleri bar, em bu bizde de o qadar çoq Vetanğa qaytqan soñ çoq vaqıtımız olmadı. Bu bu yönelişlernen kitip ta ögrenmeye. Amma baq, men diplomat degilmi, degilim, Gülsüm. A, siz siyasetçisiz. Men, men siyasetçim. Amma birinciden men milletin siyasetçi, milliy areketçi. Amma qaçan kerek edi bu PACEsten rusların köteklep quvalap atmağa, işte bu bütüni kerek oldı. Añladıñ? Ebet. Men, men bellesem, eñ kerek diplomatiyanen qullandıq. Radikalnaya diplomatiya aqtımğa. Olsun, olsun, amma Türkiyeniñ bu merkezinde, bu Ankarada oldı. Ve rus, rus ayvanları kötek aşap, amma ondan soñ bir qaç kere bel, bu Serbiyada olğanda qaçan ondan başlandı. Qaçan olar istediler rus delegelerini tasdıqlamağa. Ya bütün anda Azerbayc bu azerbaycanlar, ermeniler, gruzinler, moldavanlar, diger milletler, türkler, olar, olar da böyle yol qıdıralar. Mına ukrainler bar, olar bu meseleniñ etrafından çekişe, işte olarnen biz baqayıq kim yenecek. Aqaçan bizler kötek başladıq vermeye, bütün bizim dostlarımız daa quvetleşti, olar da istey olarnı köteklemeye, amma imkânları yoq, yapıpmaylar, qorqaylar doğrusını aytqanda. Amma bu ukrainalarnıñ arasında bu qırımtatarı bar. Qırımtatar initsiativanı aldı. Mına yoq olar şimdi poçeste. Kim yuttı? Devlet yuttı. Öyle soylarımız var aramızda. Kim diplomatiyanı çoq yahşı añlay, milliy areketten bağlı olğan soyları. Amma ebet, men bir söylegendim, Emineniñ bu yerde tasdıqlan tek qoyğanda prezident söylegendi körüşüvde, aqlım olsa, yigirminci senemi, on doquzıncı senemi, on sekizinci mayısta, yigirminci sene, senesi. Amma men soñ söyledim. Öyle bir çoq bunıñ etrafında böyle pafosnen qonuşalar, sanki dersiñ bu devletniñ premyer-ministri qırımtatar oldı. Biz bugün azırmız bütün bu ministerstvolarnıñ muavinlerin qırımtatar qoymay, muavinlerin degil, ministrlerniñ yerine qırımtatar qoyma ve bu devletniñ işleri daa yüz kiter dep. Mına şunı cenk körsetti, eger de qırımtatarlar ministr oboronı evelden qoyulsa, ministr ekonomiki, vitse-premyerler olıp qoyulsa da, vaziyet başqaça olurdı. Şübesiz. Neçün degende, biz hırhızlıqnen oğraşmayıq. Biz özü devletniñ içinde boqluq yapıp yaşamağa istemeyik. Biz öyle terbiye kördik. Bizde namus degen şi bar, biz yarın bunı taşlap naz oldı, taşladılar, qaçtılar kittiler, kim qayda qaçtı, kim Avropa, kim Amerika. A bizim, bizim Vetanımız, au Batkovşçina, Vetanımız, au Qırım, o şün Ukrainadan bağlı. Demek sen mında çalışasıñ, çalışqanıñ öyle bir o yüksek, yüksek derecede olacaq, Demek, bu devletniñ imkânları daa çoqlaşsın dese, sen de mında çalışmañ öyle derecede olma borclu. Soñ Qırım boşatılır. Mına şimdi Rustemni körem. Gece, gece yuqlamağan insan, neçün degende, bütün kün çalışmaları, bu frontnen çalışa, mında Kiyevde ola çalışa, körüşmeleri keçire, a gece Farqı, bu vaqtınıñ farqı bar da Amerikanen, misal. Ebet. Onıñ içün partnörlarnen o gece qaytıp, gece çalışa. Ne içün onen, ya onen kim qonuşmasa, endi opponentler de dey, ya birinci o qırımtatar dey. O Vetanın bıraqmadı, Vetanın satmadı. Olarda yoq öyle printsipler dep, o Ukrainanı Vetan dep sayalar dep. Onıñ içün bir kimse bugün tüşünmey, mına yarım sene çalışa, daa bir yerden işitmedim, Rustem anda para qazanıy dep. A bu aytqan Reznikin, ya ona sen Ukrainañ kerekiñ. Bu bir dene sırğa, sırğa tıqtı, ayıp olsa kötüne, yürer, yürdi mında para qazanıp. Neçün degende, parañ olsa, qaçmağa yeriñ bar, olarğa ne farqı bar? Öyle soylarına var, İzrailde yaşar, Yevropada yaşar, İtaliyada yaşar, parası daa çoq olsa, Amerikağa kiter yaşar. Onıñ içün bu alğa qaldıq da biz. Ebet. A şimdi, şimdi endi valla betiñ açıq. İşte böyle insanlarımız olsa, betimiz açıq olacaq. Em dünya, men onen baya körüşüvlerde oldım. Amerika olsun, Avropa olsun, daa ministr oboronı degil edi. Amma bir körüşüvde bu Poloniyanıñ ministri oboronı oturırdı. Men söyledim, qaçan olar, biz bu TSK, bu parlamentniñ komissiyası bu silâhnen bağlı edi. Rustem de reis, reis edi. Qaçan o sualleri başladı vermeye bu ministr oboronı, men söz aldım da dedim, baqıñ, siziñ qarşıñıza qırım, eki qırımtatar otura dedim. Biz bile tura, a olar qırımtatarlarğa çoq ürmet Poloniyada, çoq ürmet. Tarihımıznı çoq yahşı bileler. Eger biz bile tura bu Qırımın Ukraina boşatacağın, biz bir kimsağa veririhim yol qırğızlıqnen oğraşmağa. Tamam, dedi. Tamam. Er şeyni birden añladı. Onıñ içün Ukrainanıñ içinde de, aytayım da, opponentler olsun, amma Rustemge qarşı bir çirkin söz aytmaylar. Amma, elbette, bir insan birden bütün işleri doğurtmaz, amma gece-kündüz çalışa. İşte, Emineniñ bu posol olıp ketkenine men söyledim, bekleyik prezidentten, Bu yerine daa bir qırımtatar qoymalı. Demek öyle olmasın, Emine, Emine kitti da endi bu vakansiya dep bu bizim yerimiz coyuldı dep. İşte soñ men prezidenti aña bilerim. Onı ürmetin, onı ne qadar müimdir bugün rolü, qırımtatarlarnıñ rolüni men añlarım. Neçün degende Qırımın işi daa bitmedi. Qırımın bugün boşatması, asıl da Qırımın kün tertibinde dünyada birinci yerde olğanı bu qırımtatarlarnıñ rolü. Eger de Qırımda qırımtatarlar öz yıfaq millet olsa da, amma bütün dünyanı qarıştırmasa da, özü qarşılıqnen bu Rossiya, Qırımnı çoqtan unutırdılar. Yani nece-nece topraqlarını işğal ettiler başqa devletlerde, ya bu Rossiya da olsun. Mına Karabahni 30 sene beklediler, bizde o qadar vaqıt yoq. Pridnestrovye ale daa Rossiyanıñ, nasıl deyim, vliyaniye, bu ara unuttım. Tesir, tesir. Daa çoqça yayın yapmaq kerek beraber, Ahtem ağa. Onıñ içün men söylegenim, Gülsüm, kerek. Neçün degende, mında ya ukrainca qonuşasıñ bütün kün bu efirlerde ya da aralarında, ve o da kerek, neçün degende, sen olarğa ürmet körsetseñ, soñ o millet saña ürmet körsete. Ebet, ebet. Ya çıqa ketesiñ bir komandirovka, anda türkçe başlaysıñ qonuşma, onı da, amma men er yerde qırımtatarca qonuşam, olar çoq yahşı añlaylar. Bilesiñ de. Onıñ içün bizde vot sen aytqan komponentler bar. Bir zamanda Qırımda öyle söylerdiler. A o graç degen ayvannıñ aqlına Krımskiy tatarı ne konkurentnosposobnıy dep. E. Bir yana işke kirmeye isteseñ, beş yıl opıtıñ olacaq. Yaqından bizde olğaydı o opıt. Ebet. Biz endi Vetanımıza kelip çıqtıq. Onıñ içün qayda küçümiz bar edi, misal Bağçasarayda, mecburiy biz ep bizim yaşlarımıznı qoyardıq. Ya şimdi köresiñizmi böyle kadrolar? Çünki bilesiz, bu çoq müim mesele Ahtem ağa, yani siz biledirsiñiz %100, çünki şimdi Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı laf etile, reintegratsiyası laf etile ve ilâhre. Ve bir kün kelecek, Qırım işğalden qurtarılğanı vaqıt arbiy memuriyet qurulsa, anda, demek, daa çoq bizimkilerniñ bulunması kerek, Ve daa çoq qırımtatar kadrolarınıñ mevcudiyeti kerek, ve bugün bu körüne. Ve sadece Qırımnıñ işğalden qurtarılmasını beklemek kerekmey bunıñ içün, artıq bugün bu kadrolar tizilmesi kerek dep tüşünile ve böyle fikirler mevcut. Aynı zamanda siziñ aytqanıñız kibi, şimdi eger nazirliklerge, bütün nazirliklerge qırımtatarlarnı tayin etme imkânımız olsa edi, bu da devletniñ siyasetine büyük bir tesir eter edi, hususan Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı içün. İşte bizim bu insanlarımız barmı, siz olarnı köresiñizmi, yetiştiresiñizmi belki, bir talebe ve ilâhre olaraq, yanıñızda tutqan bir insan olaraq, çünki bu çoq müim, siziñ kibi. kibi insanlar, liderlerniñ yanında gençlerni, işte, qanat açmalarına imkân bermek ve bunı böyle olarğa bir yol açmaq. Bunı biz sizlerden bekleymiz, büyüklerimizden, gençler olaraq, men bir genç insan olaraq. Bu meselege nasıl baqasıñız? Qaydan bu insanlarnı tapmağa, barlarmı olar umumen? Gülsüm, mına Meclisniñ er zaman böyle bir vazifesi edi. Yani yaş, yaşları aralarımıza alıp da, oları yavaş-yavaş bir praktik olaraq ögretmeye, da. Onı, onı tırışamız devam etmeye. Mına misal, men birinci künden deputat olğan soñ söyledim bütün yaşlarımıza, keliñ, meni qullanıñ. Men sizge yardımcı olayım dep. Mına, eki meni yardımcım bugün cenk, cenk başlamazdan, cenk başlandı, anda vaziyet değişti, amma ekisi de yahşı bir, bir start aldılar, endi başqa vaziyetlerde çalışalar. Şimdi eki dene yanımda, üç dene endi qız, qızçıq, bizim qırımtatar qızçıqlarımız var. Olarnı da baqam, ekide bir aş ğururlanam. Bu qadar olarnıñ bu bitirgen universitetleri, o qadar olar bilgileri bar, amma işte bu bilgilerin praktik olaraq qullanma imkânları yoq edi. Şimdi, şimdi maşallaları bar ve men eminim ki, böyle kadrlar praktik olaraq eger azırlasañ faydası olur. Amma böyle men söylegende bu Qırımnıñ işğalcilerden boşatılğan soñ bizde öyle problema olmaycaq. Biz öz vetanımızda ve bizden yahşı bu vetannıñ yanından tiklemesini bir kimse yapmaz. Mında çoq böyle bir şaşılacaq şeyler ekide bir bu integratsiya deyler, bir şeyler deyler, ne yapacağımız deyler. Mende aslı, men açıqnen söyleyim efirlerde, Ukrainanıñ kanallarında, mende öyle şübe yoq. Bir ayağımız anda tüşse, Bizge, misal, biz er şeyni teznen yaparıq. Biz al bizge yardım etmegen zamanında bayağı şeyler yapıp oldıq da. Körsettik nas, 20 senede Qırım değişti. A şimdi bizge devlet tarafından bazı bir qanunlar alındı. Endi statusımız da bar bu tamırlı millet dep, halq. Ve daa bir eki qanunlar alsaq, o, o, o eñ müim. Men kadrlarnı tüşüngende, mında Kiyevde, akimiyette olsunlar dep. Qırımda biz onı teznen çezerik. Misal, bazı bir protsessler Ukrainada pek qıyın kete, bu dekommunizatsiya deyler, dekolonizatsiya deyler, amma mında zornen kete. Bizde Qırımda eki saatlıq iş. Endi han, endi ukazlar bar, qanunlar bar. Ne içün degende, anda qırımtatarlar bar. Olarğa kerekmey oturıp yıllarnen añlatmağa, ne içün Yekaterinanı köterip atmağa kerek, ne içün bu soqaqları adlarını deñiştirmege kerek. Bunı aytayım da, bizge, bize yardımcı degil, bizge qarşı çıqardılar, biz onı yapardıq. Amma şimdi yardımcı olacaqlar, ne içün degende, devletniñ endi qanunları bar, ukazlar, prezidentniñ ukazı bar. Bazı bir protsessler anda teznen keçecek. Bir-eki saatta bizim ayağımız bastı Qırımğa. Ebet, qarşı çıqqan, stereotiplernen yaşağan mında Ukrainada küçler daa bar. Amma o küçlerniñ endi qarşılığı o qadar büyük toplum degil. Birinci sebebi, Ukraina milleti değişti. Ukraina milleti bizim endi añlay. Onıñ içün qanunlar alına, onıñ içün ukazlar çıqa. Sen bugün çıqsañ Ukrainanıñ içinde, ukrainalarnıñ içinde qonuşqanıñda, olar endi seni qardaş dep sayarlar. Qırımında söylemeyler. Vot ya когда-то ездила, там тепло, море, мне так нравился Крым demeyler endi, evelde qonuşqan kibi. Çoq şükür, fes, çeburek, ilâhre, sanki dersiñ başqa Qırım. Şaşılacaq şey edi, men türmeden çıqqan soñ, men keskin-keskin o şeylerni toqtatmağa tırışırdım. Şimdi endi olar añlaylar, Qırımsız Ukraina olmaycaq. Qırım yoq, Ukraina yoq. Neçün degende, o seniñ endi toprağıñ, amma o toprağıñ. İşğalciler basıp alğan sebebi, daa bir yer alaq da raat yaşayıq degil, bütün Ukrainanı basıp alma bir platsdarm yaptılar. Onıñ içün mında da fikirler değişti. İşte, bir daa aytayım, biz ufaq millet, amma biz büyük millet, bütün dünyanı qaraştırdıq. Ukrainalarnıñ da bazı bir değişmelerine evelden de öyle edi. Bu yevrointegratsiyanı, yevro, NATO, NATO integratsiyasınıñ mında daa çoqsı añlamağanda, Qırımda endi bizler bütün mitinglerimizde, bütün aktsiyalarımızda çıqıp, seslerimizni köterip aytırdıq ve Ukrainanıñ bu yolnen gitmesine çoq-çoq biz yardımcı oldıq. İnşallah bu cenkniñ yenmege de partnörlarımıznıñ da Ukrainadan çoq yardımcı olmasına bizim de çoq areketlerimiz var ve devam etemiz. Ya mına bazı şeyler çoq qolay olacaq dep ayttıñız da Qırım işğalden qurtarılğanı vaqıt. Misal olaraq bu dekolonizatsiya faaliyetleri aqqında laf etecek olsaq, Rusiyeniñ Qırımğa ketirgen insanlarnıñ Qırımdan, demek, Qırımnı terk etmeleri faaliyetleri siziñ fikiriñizce o qadar qolay ola bilemi? Çünki bu mesele etrafında artıq şimdi çoq tartışmalar mevcut. İşte nasıl quvacaqsıñız, biz Gitler devleti, Stalin devleti degilmiz ki, insanlarnı quvayıq degen böyle şeyler de eşitile bazı siyasetçiler tarafından. Birinciden onı söylegenler bütün bu halqara fondlarnen beraberlikte çalışqan mında cemaat teşkilâtları. Mına bugün men birinci efirde, bugün bir qaç kere efirge çıqtım, jurnalistlerden eşittim, nakanune proşli oblavı v Krımu dep. Ve men, bilesiñ de, men çıqqanımdan türmeden söyledim, aslı Qırımda obşuki degen şey yoq, anda oblavı, zaçistki. Bugün teşekkürler bildirdim, sağ ol dedim o jurnalistke. İşte bu Qırımda işğalcilerin ve kollaboratsiyada olğan insanların bütün qanunlarımız bar. Amma elbette, qaçan sen bir bu gumanitarnıy aspektini alğanda, Avropanıñ ya da bu fondlarnıñ fondlarnen çalışqanıñda, anda bir bazı bir usullar bar. Anda misal deyler, bu balalar qabatsız balalar deyler. Ya toqta, o balanıñ qabaatı yoq, amma o balanıñ ana-babası bar. Olar bir denesi keldi andan ya da ekisi keldi mında Qırımğa, menim toprağımğa bu qanunsızlıqnıñ tarafını tuttılar, bu banditniñ tarafını tuttılar, Putinniñ, ve menim ana Vetanımda bala doğdılar. İşte alsınlar o balanı, beraber sıqtırıp kitsinler. Onıñ başqa aslı da yolu yoq. Ve işte bizler qaçan mında keskinnen söyleyik, belkim o kelişmey o fondlarğa, olarnıñ insanlarnı haski bu grantlarnen çalışalar, belkim kelişmey. Amma biz deyik, Ukrainanıñ qanunı bar, Konstitutsiyası bar. Onıñ içün Çemodan, vokzal, Rossiya. Soñra andaki bizim okkupantlar ve bu kollaborantlar endi bizim haberimiz bar, çoqusı Kubanda özlerine yer qıdıralar. Onıñ içün men deyim, men doqsanıncı, 89, 90, 91 senelerde çoq, men Qırımda endi bu zahvat derdiler, endi Qırımda edim, men körerdim nas bizim istemegenler ya da biz içün çoq-çoq yalanlar eşitkenler nas qaçardılar Qırımdan. O soñ, soñ bizler çıqtıq, başladılar, başladıq söylemeye, Vı ne vinovataya, eto sovetskaya vlast byla poganaya dep. Şimdi endi öyle laf olmacaq. Şimdi endi o, o bizim esli dedelerimizniñ yerine biz keldik. Biz endi başqa ritorikamız bar. Biz endi deyik, yoq, o zamanda da vinovat ediñ, bu, bu qanunsızlığın, bu. Ayvanların yardımcısınen, yardımcı olarğa oldıñız bizim evlerimize kirgende. Şimdi öyle. Birinci siz qabatlısız, birinci siziñ cezasını çekecemiz biz. Putin anda Moskvada, o özü, özüniñ ceza, özü cezasını alacaq. Amma sizler, bu nahalâ udiler, bu hırhızlıqnı yapqan insanlar sizsiz. Onıñ içün aslı da başqa variant yoq. Ya mına nasıl tüşünesiñiz? Çünki bu çoq müim mesele ve bazılarımıznıñ bunı añlaması kerek. Şunı soramağa isteyim, Ahtem ağa. Açıq kollaborantlar, e, olar zaten qaçıp keçecek, ketecekler, qaçmasalar da cezalarını çekecek. Bugün bile Qırım prokuraturası ve ilâhre, misal olaraq, keçenleri Emirali Ablayevge 12 yıl apis cezasını çıqardı, yani tutacaq, apishanege qapatacaq, ğıyaben, şimdilik. Amma, misal olaraq, rus işğalci strukturalarında içtimaiy olsun, aq uquq qorçalayıcı, pravohranitelnıye struktura, ve daa bir çoq diger strukturalarında çalışqan aralarında bizim semetdeşlerimiz de bar. Bu, sağlıq saqlav, zdravoohraneniye, universitetler, tasil nazirligi ve bir çoq yer, bu biñlerce insan ve olarnıñ arasında bizimkiler de bar. Siziñ fikiriñizce, bu insanlar da mesüliyetke mi celp etilecek ya da biz öz vatandaşlarımıznı ya da Milliy Meclis, Qurultay ayrıca bir qorçalaycaqmı Ukrainanıñ şiddetli qanunlarından? Nasıl köresiñiz bu meseleni? Gülsüm, baq, qanun ayırmay, qırımtatarımı, ukrainitsmi ya başqa millet milletiniñ insanı, qanun o qanun, birinciden. Pravohranitelnıy organ Rossiyada yoq, episi karatelnıy. Onıñ içün sen özü balañ militsiya berdiñmi, prokuror, prokuraturağa qoydıñmı ya da daa bir bu bölgisine qoydıñmı, sen bileceñ ve ve o özü bilecek, ve ana-babası bilecek. Onı aslı da mında qonuşmağa yer de yoq, neçün degende, olar ya on beş senege oturacaqlar türmege Ukrainada, ya da qaçıp ketecekler. Men bellesem, olar da unanmay ve olar episi qaçıp ketecek. Qaçan biz alayıq bu gumanitarnıy bloknı alamız, amma anda nazdiler bu hozaystvennıy çalışmalar bar da, pereoformleniye, oformleniye, peçati, olar da cezasını çekecek. Ebet, olarnı belkim 15 sene hapishane taşlamaycaqlar, amma Onıñ bir normaları bar. Demek, pravo vıbora felân tügen, işte bu etrafında olacaq. Bizde aslı o qadar çoq degil, onıñ içün onı bir gradatsiya yapmasına problemalarımız olmaycaq. Umumiy alğanda, devlet qanunı yerine ketirmeye çalışacaq. Ve biri saydan da qan tökmese de, amma bu qan tökülmesine yol açqanları ya da yardımcı olğanları Çare qıdırıp da, birin tanıp, tanış olıp da ya da para berip da bu cezadan quturılmasına, elbette, bizler baqacamız. Eñ, eñ müim birinci yerde adaletlik olacaq. Eñ müim. Amma bu adaletlik böyle degil de, kim bir şey işitti de, keldi de saña söyledi de, sen başladıñ onıñ etrafında areket yapma, aleket köterme, öyle de olmaycaq. İsbatlar olacaq, deliller, isbatlar. Bizim içimizde, bizim, men olarğa söyledim, bu vayskovo administratsiyalar olacaq, ebet. Amma regional meclisler, yerli meclisler, Qurultaymız, olar coyulmadı da. Bizim sistema çalışacaq. Kerek olsa, saylavlar da yapacamız. Onıñ içün bizim sistema belkim bazı bir yerlerde yañlışlıqlar olur, amma böyle umumiy alğanda biz onı. Adaletli, adaletliğin yerine ketirmeye imkânımız olacaq. Men hur bizim milletniñ arasında degil, aslı da bütün anda yaşağan insanlarnı söyleyim. Rus olsun, ukraints olsun ya da diger milletniñ insanı olsun. Biz özü Vetanımızda, biz el ögüni alma çaremiz de bar, areketler de yaparıq kerek derecede. Yani siziñ fikiriñizce Qurultay Qırım işğal etilgeni vaqıt ve Milliy Meclis tezden seçimlerimi yapmalı? Çünki er angi bir işğal etilgen topraq qurtarılğanı vaqıt tezden seçimleri yapmaq ne qadar doğru, belki bir vaqıt beklemek kerek olacaq sizce? İnsanlar çünki o qadar yıldan berli, demek, işğal altında, propaganda altında ve ilâhre yaşadı. Men, beklemeye bizim imkânımız olmaycaq, birinciden, men öyle sayam. Çoqusı, bir, bir bölgesi, bir parçası endi yoq. Kim öldi, kim çıqtı. Ve böyle bir yerli meclislerin alğanda, regional meclislerin alğanda sen bu bu durumda olarnıñ olğanı, episi bir durumda degil de, bazı birleri çıqtı, kitti, bazı birleri bu kollaboratsiya qoşuldı. Sen öyle söylepmaysiñ ki, qaytqan soñ, ay, bir beş-altı sene bekleyik da, olar devam etsin çalışmalarını. Yoq, böyle bir deñişmeler olacaq ve onı biz mecbur yapacamız. Ebet, birden bütün Qırım boyunca biz saylavları yapmacamız, oña vaqıt kerek, oña usullar doğurtma kerek. Amma Böyle deñişmeleri biz yerine teznen ketirmeye mecburiy olacamız ve yapacamız onı. Anda çoq, çoq sağlam insanlarımız on sene küreşi devam ete. Biz oları episini bilemiz, er kesin tanıymız. E biz deycemiz, toqta ya, biz bilmeyik daa o, misal olaraq, Refat ne yaptı anda, daa etot, mahkeme keçmedi, biz onı bir ögreneyik, biz şimdi saylav yapmacaq, bir şey yapmacaq. Yoq, biz onı teznen deñişmeleri tez, tez yapar. Amma umumiy saylavlarnı, elbette, onıñ usulları doğurtmanca biz keçirtmemiz. Şimdi biz asıl da bu reintegratsion sualler aqqında laf etemiz, amma Ukraina devlet seviyesinde, yani institutsional seviyede bu meselelernen oğraşqan ayrı bir nazirlik bar, e? Ministerstvo po vопроsам reintegratsiya vremенно okkupirovannıh territoriy. Devletniñ boynu borcu, Gülsüm. E, men bilesiz. Çalışmalarını devam, aylıq alalar. Oturğan yerlerinde bir şeyler yapmağa borçlular, yapsınlar. Amma Qırım'ın usulların, Qırım'ın real olğanın bizden yahşı bir kimse bilmey. Aynen. Amma bir taraftan bu, demek, nazirlik de, aytam, para alalar dep aytamız da, amma bu paranı vergiden alalar, e? Bizim paramız aslında bu. Biz Ukraina vatandaşları olaraq nalog, vergi töleymiz ve devlet seviyesinde çalışqan insanlar Aylıq ala ve o sebepten menim aqqım bar soramağa, siz ne yapasıñız menim halqım, menim milletim, menim devletim içün, menim paramnen, e? Böyle artıq laf etecek olsaq. Siziñ firqa boyunca meslekdeşiñiz Gonçarenko özüniñ Telegram kanalında yazdı ki, Vereşçuknı, Kubrakovnı ve Lisoviyni işten alacaq ekenler. Mına Vereşçuknıñ yapacaq, yapqan faaliyetlerine baqar ekende, siziñ fikriñizce bu doğru qarar olur edimi ya da yoq? Çünki mence bu nazirlikte de qırımtatar olması kerek. Vereşçuknıñ şimdi yapqanı, o doğrusı, men özü fikrimni söyleyim, şimdi çalışqan yeri, o tırışa anda bu şimdiki zamanda Eveldeki kibi yapqan hataları yapmama. Amma men bellesem, Gonçarenko yazğanı öyle ola biler, amma bilmeyim, zamanı qaçan olur. Amma sen kötergen mesele, Gülsüm, birden qaytarıp söyleyim. Men ekide bir olarnıñ forumlarında olam ve çeşit, çeşit fikirleri işitem ve soñ ekide bir şaşıp qalam. Tam kim dersiñ, insanlar aslı da bu Qırım'ın vaziyetin, vazifesin aslı çoq uzaqtan bileler. Çoq, çoq uzaqtan. Ve onıñ içün men böyle asıl da nervalanmayım, şübelenmeyim. Ne içün degende, men bilem, biz ne yapacaqmız. Ve bizge qarşı çıqacaq küç Ukrainada yoq. Ekinciden, bazı bir protsessleri biz alıp baramız mında, şimdi. Mına, bu tasil etrafında qonuşsaq da, ya da bazı bir qanunları azırlıyıq. Şimdi devletlerniñ strukturaları yahşı yaramay endi añlaylar. Meclisten qabullıq, razılıq ve beraberlikte çalışma çalışmaları yapmağa kerek. İşte, ebet, biz bazı bir protsessleri bugün böyle köremiz, yarın olar değişe bilir Qırımğa yaqınlaşqanda. Bizim vazifemiz, vaziyetimiz bu protsesslerniñ değişmesi tez olsun dep, artta qalmayıq dep. Ve yana da söyleyim, Qırımğa yaqınlaşma başladıq, çoq şeyler değişecek. İşte o değişmelerge biz özümiz başta azır olmağa borçlumız, diqqat etmeye borçlumız. Onıñ içün ükümetniñ strukturalarda bu değişmeleri teznen qabul etmeye imkânları doğurtma, bugün azırlamaq kerek. Biz Konstitutsiyanı söyleyik, cenk zamanında Konstitutsiya değişmey, doğrumı? Doğru. Amma zamanı kelgende onı teznen qullanma ve değiştirme bizim avtoritetimiz, bizim doğru davranğanımız ve etrafımızda partnörlarımız, bu Ukrainada çoqça olsun, olğanına, bu bizim boynumuz, borcumuz, çalışamız onıñ etrafında. Şübesiz. Büyükten-büyük teşekkürler, Ahtem ağa. Çoq sağ oluñız, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün ve eñ müimi, bilesiz, ana tilimizde laf etkenimiz, çünki böyle yayınlarımızda Qırımnı, qırımtatar tilimizni ğayrıdan böyle tiklememizge yardım ete ve ana tilimizde laf etmemiz çoq müim. Sağ oluñız bunıñ içün ayrıca. Ahtem Çiygoz bizle canlı bağda edi, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili, sayğılı arqadaşlar. Biz ise bu yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindemiz. Bu afta devamında biz aqiqaten de çoq meselelerni köterdik, çoq meseleler aqqında laf ettik. Em qırımtatar tilinde yayınlarımız oldı, em ukrain tilinde yayınlarımız oldı ve Er alda biz bütün yayınlarımıznı ekseriyetnen Qırımğa ve Qırım ile alâqalı meselelerge bağışlamağa tırışamız. Böylece sizler ile beraberlikte de bu bağnı qoparmamaq bizler içün çoq müim. O sebepten yayınlarımıznı qırımtatar tilinde de aftada ne olsa olsun, amma kene de bir, eki, üç qırımtatar tilinde yayın yapamız, sayğılı arqadaşlar, yapacaqmız ve buna devam etecekmiz. O sebepten sizler de biz ile oluñız, ATR telekanalınıñ YouTube saifenelerine abone oluñız. Ne qadar çoq insan anda abone olsa, o qadar çoq diger insanlar da yayınımızğa qoşula bilecek ve bizim yapqan haberlerimizni, yapqan bu prime programmalarımıznı izley bilecekler ve Qırım aqqında daa çoq haberdar ola bilecekler. Bu programmadan soñra ise ATR telekanalınıñ yayınında Zaman informatsion programması ve anda bizim jurnalistlerimiz sizler içün soñki aktual meselelerni tarif etecek ve hususan yayınımıznıñ eñ başında aytqanımız kibi siyasiy mabüs Refat Alimov apishaneden çıqqanına dair büyük böyle bir levha azırladı jurnalistlerimiz. O sebepten sizler de olarnı seyir etiñiz ve ümüt etemiz ki, bu kere sizler içün yahşı haberler olur Zaman informatsion programmalarında. Biz ise bu aftalıq prime programmalarını yekünleymiz. Onı bizim nevbetteki aftada men ve meslekdeşim Ayder ağa Mujdabayev sizlerni selâmlaycaq. Körüşkence.